Hai bukuk song Zorani news night tongnai lukurokno haina hai lamsogo tamoni himala Tripura hasteo salnui thagya khlaino watui tem phaima bai haina hai Tripura sani kepalo jengjalmang hneino haina hai news o kai phaikya kothomao kai phaikya kubui awaimong ang tabo phaisok paikya gutomoni kamio obongka kila bakma constituency o khobjak belaino wanamai singsa khlai wall kwagi thangbaikha nok kwagi thangbaikha norobo nugui mangkhana yango naidi boni kutha wall tongmani obo kwagi thangka oroni bisingo tolao belaino tui sijak belai kosomani bagi de omahika kwakha ang nokni malik bai bahino kok sainai nei brok o jagano nukhung khawi tongmani o jagano thulai tongmani o jagano brokni nok tai obono kari tai nok rui brok o nogono nukhung khalai busama satui khalai tonglai mani sagor jomatiani nok norok nugui mangkhana bomahika kwagi thangka yang joto khakjani wall joto kwagi thangpaikha oro tongnani kisapano sombo bungliya haikabo tongthai o jagabo toisa tongnani bagi oro tongnani moto liya ang bobai kok sanan bagi sai toknai bahika kwakha tidisi oro thumani jora do kwakha dara nangbai kisa yang ni nok bahika kwakha sagradi ani nok watui wala hanke ang je pro horo mathuya hortale watui sapta isa wala hanke ang dipor watui wala hanke dipor do godal tui malamo o rasin teren mahuga mane obo tui do pongpai thang ko or hathai ni tui phayu ke watui wai sa wala hanke omo dren tongmani bohu ropas logolo ke kepulang ke sawal khaini ba ke ani le no ke ang ma khaili hata or no ule mo no omo no u ya sui tui ha phai grau omo thung dil de lung ta ke or no sui tui ha ke thung parai ne tui narogani ne yang bu kepulang phayu ke dren ble sayuli rasta ble kusu ano ble kuthuk or dren dotong dren or dren sikere ta ang gota lo ku phunu ke tong ku phungja ta amno godal bai ang rogla ha ke phunu ke or dren paka panai jo bona ang hi busu hog mon ba hor ku thuma ke sang man pung pai ke wai se wat te ke hathai ni ha phai ke pung ke rasta sai sum ku thuk ai ne tui phai lang ke nok no nai or nok ra nok no nai ke tui ut tai la simna se mon sing ko song za ha ke emnet 1 tarik sing wati wala hor se 10 tarik 9 tarik jara wati wala ke wati ba phro bai mala bofro bai khe bai man hi ke 9 tarik go kwag ha hor jeng to silia hor thui tong ha horonor kwakro bo jaga tong oro jaga wo oro thuja ke no him ta ku thawo phatai phaiuta ke tai la ganda ro ni kisi so go satung wati bu ke wati ma tai ke ha onek riksing khala onja ke basi ma kala so hwai aila ha ani bri boi baslang mai bu tang nang ta mai gan mai khai ble e cham bla ba ro mare ba mai rok tang bai ba mai rok tang ni tai ti ba sa ma khai ba za pro ba se tai la ha oslo za ka bang ma ke ba ang bai an srai thui tong ta khatla beng to no jora oro jaga bo kha do eng kisa na yang sai dong ka ba tisi nang pai thamla ke oro jaga ni wo ke wa ta ke ke an bri ba sala ha bon pra an hula Niger chini no kwang ne ai siri 5 taro na oro yang sai do kwak pro ka sai smaya ha sia thuja ke bon pro phoi aila ha or jaga basa pro ke nuglang ke thui ba basa sing thui tumani an sarai thui tomani na basa chini no bai ni la ke ba tamang bo hinai mani yang oslo kwak sang ke ba omo sing ke je mani tong kori thung pare oro no roi bi hata am to thuma jaga ba no ro wi yang basa wi yang no pra tok tin nai ya tin ke kere kara id ba thai ro ha brum ro kha bai bi tuma bai bi ka am tuma isni pal malia boro tongjani jaga ba ke ke bon mani ro la ti phop ja ka baksa mani ro ke tlang tising dai re bele 10 lakh ka ke bon prema ma tro phai bai dai ke situma hai so him boro wa ban ro ta lai akoro khai wi nukhung ke tong ha ta ha ke kri khe kun mote ka khoi khata ta ni ne je ha kwa kama nugoi to shil ro go inform ro rikha ba kun sorkar ti ro nai phekya nai phaile ha rola nai inko ri khai dalang thaka si ro dalang thaka thung parai tlang je to shil phai ja le nangka ki alka ongkhoroi alka ongkhar ja ration card do tong ration card khai je khani ga nang sorkani nok bumaya kho maya kho nangka oron tong na ni tai kun nok rina ha ta nok tong jani ja kre amatro ni nukawa 3 dungwe ar jaga wa tong ke bolu koro no ti suba phekya suba phai ma to suba phai
rang pui sera kun suba phe kun angkai nini mung khatma ani mungke Sagar Jomatia bo jaga kami Rayo Gutomoni para kilabak ma panchayat kan ne ki ampong Rayo angkai nini buri nang nini busaka tongta o jaga na oroto hambai khapangni takok taibu kuksong Sagar Jomatia ni nukhung hai kaba boni wall kwak mani belani wanama singsa khlai kwak kha tamni mala boni bohogo maichana tongma bai boni family ni thangnani tongma bai mutai rok nai khlai mai banno bo basikha tamni mala omai khlai na kabang mano Tripura hasteo sing news thumnai ro hai kaba kothomara ko norok khanao borok rok watoi jorao kotha kwak gai theimani hai kaba ha kwak gai theimani obobo kaisa belai wanama singsa kirma singsa khana kwak kha phiaba boni basina tongma bai brok ni nukhung basina tongma bai brok kuno mote basikha oro tongja jamani no belani wanama singsa lukurok norok nugui mangkhana nai tongde soya kare awai jagai tongo jorani news Sagar di bahake kuak khan roni kutha hai khan roni no sari waktu itu dong lom itu selama itu sabra hai khan selama okay ang thui ba sala ha trai itu ma bu itu thulai chang no singa thulai chang na ang samro thanga bata hinda ti ba samasi tai la phyo ma se tai la we de ke chinu go okay da bukan apa aku kuat tak simpai ha orang mau gimana ke bang mah itu kan no lain sosok ni bahasa wujudnya berhari bahasa kan lagi itu tanah di mana kan lagi ni borok doi kaki ya masih masuk ke no kasih sih no lai mana ke bang no bisa no lai ha no mani no kan lagi di betul menurut aku sih nanti aja nih habar aku tangga bata kan ini sengno kasih no lai ha no mana nori kon mati no mana nori no sing hatro ke kata koplo ke sih ay kuak pada hanya ke sih bofrok paman bodino mencari kebo lukurong ni hoite hai keba net karo no nainan phai kha no ne apa tamo saka borok sama ni rona hindi sabu ko this umay kasih kaya sa tak karena research tadi han borok kali borok hake basaro ko lang bayi no ne am sani MLA ro tiro phake MLA kaya kan no khai ung tong mono borok siu de sia de masa pa koi khai no ne constituency ro CM ko tiro nai phake abo ke visit khaibe koi khai ge tabok se jora noro tabok su bojaga tong bojaga tabok su jora uro ang to ni kau ke tumui aro no lukurong no tam sanamo sung mane suba jakna ni he kaba hapang no kaisa no kotal nana ni tamo sanam no kotal maun su ang ta ke tong ta ang ta ni songsar khadro ko ani sarai bu sarai ko bosta ani na ke kuak ja ang ta ke tang manai ja ani sarai bu toya ko hai bunya ko ani mungsa ko bu kere ani tong thu ba ang hai yang khumuka ani kere bos no bu hai ang ta por tong nai ja horo bu bati ma thula ya horo bati ba ke ai hapung kala aso lai no kong hi tong pro dren ke plung tei bos no tong pro dren ke plung tei je pro si ma ho aro ke hai ke tei ko lu tei thang tei pung man das mani da huk sai dren ok ta wi tong ma si no kai chale tong le hi tong wi ti ro khi bi